Un istor gwirion. Hag gall a ran lâret e oa e 1993. D'an drizek a viz Meurzh, da unnek eur horolaj. Sur eo. Me oa skolaer, met skol oan 'ba kêr Reuz, 'kichen Rouen. Ha rener skol ouzhpenn. Hag da unnek eur, evel hiziv, zo oa bugale dirazon. Amañ n'eo ket bugale. Met me 'wele e oant skuizh-divi, skuizh-marv, n'o doa ket c'hoant ken da selaou da labourat kwa. Ar vugale a oa skuizh. Me oa ur skolaer jentil, neuze 'm eus soñjet ret eo ober un ehan tamm poz kwa. Lâret 'm eus dezhe, c'hwi zo skuizh? Oh ya, ya, ya. Bon, ben lâret 'm eus dezhe moaien 'vefe kontañ, gall a ran kontañ dec'h ur vojenn, ur gontadenn. Ah ya, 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 diouzhtu 'oe lakaet ar c'haieroù a-gostez kwa. Ah setu ar vugale o selaou ac'hann. Ha me 'lâr dezhe e reter Morbihan Saveol, Morbihan. 'Meus gwelet n'eus ket pell ur puñs kozh, met pezh 'oa kozh 'oa lost ar puñs, toull ar puñs 'oa mañsonet kwa, 'oa kozh, met a-us me 'moa gwelet e oa bet adgraet ar penn kwa, an tok kwa, 'oa nevez. Neuze goulet 'moa digant an dud e-kichen a oa o chom e-kichen perak e oa ur penn nevez a-us d'ar puñs. Ha setu ar gontadenn a vo kontet dec'h bugale. Bon, tout ar vugale digoret mat an divskouarn. Ha me grog gant ma istor. Gwechall el lec'h-se e oa ur gomanant un ti-feurm, ur menaj 'vel lâret dre amañ, bihan. E-barzh oa ur c'houplad re yaouank, an den oa Roper e anv, Roperzh lakaomp amañ met. Hag ar plac'h oa Zaig. Ar re-se oa jentil, kourajus, a laboure an douar gant kalon. Hag Ar paotr Roper a lâre alies bremañ ar marchosi kraou-kezeg zo goullo kwa, met dre labourat mat marteze e vo prenet ur marc'h kwa. Hag e vaouez e wreg a lâre ben ya ben me a ra amann melen ha mat kwa hag gwerzhet d'ar marc'had ha marteze pa Diwezhatoc'h, pa vo gounit e vo prenet meubchoù kaer pe pe mekanikoù. Pas ur robot d'ar mare-se 'oa ket, hein. Pas ur robot evit al leton. Non, non. Setu labouret e vije bemdez. D'ur sul, d'ur sul e oa. D'ur sul e teuas un den bras, pezh mell gwaz 'giz-se, Met gwisket gant truilhoù, enfin pilhoù quoi, oa ket paour quoi, ur c'hlasker bara e oa. Neuze ar c'hlasker bara 'barzh ar porzh hag Roper oa ober un dra bennak, ba gwechall 'vije labouret a-hed an devezh, hein, d'ar sul ivez quoi, goude an overenn memestra. Neuze eñ oa o labourat hag eñ o welet ar c'hlasker bara. Oh ben tostaat, tostait, tostait. Petra 'vo graet ganeoc'h? Marteze ur bord-dour, ur bannac'h-dour, ur bord 'vel lâret 'ba Pont-Newe, met ur bord-dour fresk marteze. Ah ya, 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 deus ar puñs amañ, an dour zo zo mat, ah oui. Ah ya, ya, ar saig, ar wreg a deu, a deu, hop, hop, setu ur c'helorniad dour. Ah e oa lâret ur sailh, met amañ 'vel lâret ur c'helorn. Setu ur c'helorniad dour, roet dour fresk d'ar c'hlasker bara, evet gantañ. Hag ar c'hlasker bara a lâr d'ar c'houplad yaouank, C'hwi zo jentil. Ah met n'eo ket n'eo ket achu a lâr Zaig. Gortoz hi a barzh an ti hag hi a oa prientet ur banerad boued. Barzh oa lakaet ganti amann, uioù, legumaj hag ivez un hanter yar rostet quoi, ouzhpenn. Ba c'hlasper bara o welet an traoù-se, oa soñjet oa da dibi evit ar sul pe ar miz. Hag eñ oa laouen-tre. Hag eñ, gall a ran kaozeal kreñvoc'h. Hag ar c'hlasker vara a oa un den penaos lâret speredek quoi. Gwelet 'vije e oa un den gant ur penn mat quoi. Hag Roper a soñje Drol eo memes tra un den ken intelligent o klask bara giz-se marteze e vefe kavet ur vicher gantañ met bon. Hag ar c'hlasker bara a lâras c'hwi zo bet jentil hag ar banerad ha tout. Neuze C'hwi 'welo, prometiñ a ran e vo traoù ouzhpenn an dour 'barzh ar puñs. Souezhet 'vo an dud amañ. Hag ar c'hlasker bara o vont kuit. D'an deiz war-lerc'h, se d'al Lun, d'al Lun mintin, pe beure, Zaig a ya d'ar puñs da dennañ ar c'helorniad dour kentañ. Hag o sellet 'barzh ar c'helorn, 'barzh ar sailh, e wel traoù a oa o luc'hañ, traoù skedus, e foñs ar sailh, e foñs ar c'helorn. Pezhioù aour. Ah ya. Mais ur bern oa hein. Neuze galvet Roper. Ah ya, met neuze 'vo prenet traoù. Hag an deiz war-lerc'h e oa c'hoazh pezhioù aour. Kement a-wechoù e oa pezhioù betek betek al laouer a oa kichen kwa, partout oa an neuze. Oa ket bet lâret d'an dud all hein. Kemeret tout an tout ar pezhioù aour. Hag e oa bet prenet traoù evel-just, daou varc'h, daou varc'h gant Roper hag meubloù kaer evit an ti gant Zaig. Ha pinvik e oan, pinvidik, laouen. Met tamm-ha-tamm e cheñche un tamm o feson da... oan ket ken jentil. Ah nann, gant an arc'hant, aon o doa e vefe bet kemeret arc'hant pe aour. Ur miz war-lerc'h, setu ar c'hlasker bara o tont en-dro 'barzh porzh ar menaj. Zaig oa o n'on ket petra ober non Zaig oa 'barzh an ti o kontañ pezhioù nevez marteze. Hag e oa ur vatezh, e oa mevel, bremañ, tud o labourat ouito. Neuze ar vatezh a wel ar c'hlasker-bara. Eñ, oh, c'hlasker-bara. Oa ar c'hlasker-bara na blijont ket d'an dud amañ. Hein. Bon, ha neuze, Zaig a deu. Ba, petra Bet n'oc'h ket kap da labourat 'vet tout an dud, non? Perak dont da direnkañ ac'hanomp amañ? C'hwi 'wel bremañ brav ar vuhez amañ. Klasker-bara, sell. Ar Roper a deu 'barzh ar porzh. Ar Roper en doa distaget ur c'hi, ur c'hi pezh mell ki bleiz en doa evit lak argas ar c'hlasker-bara. Ar c'hlasker-bara oa aet kuit. Setu ar c'hlasker-bara war an hent. Bon, sioulaet un tamm. Hag eñ a grog da gomz, da gaozeal e daoulagad war-zu an neñv, war-zu an oabl. Hag eñ o lâret Tad, petra 'vo graet? Petra 'vo graet? C'hwi 'wel piv 'oa? 'Oa ket ur c'hlasker bara boutin. Hag an tad 'noa lâret Ret eo kastizañ anezhe. Jezuz, kastizet vo anezhe peogwir Doue 'noa kollet da Jezuz a oa bet dindan a oa tremenet dindan stumm ur c'hlasker bara. Neuze fulor an Aotrou Doue a voe feuls. Klevet 'voe kurun evel ma vije bet un arne. Ha petra oa degouezhet? 'Barzh ar porzh e oa kouezhet penn ar puñs 'barzh an toull ha stouvet da viken ar puñs. Ha Saig ar Roper o redek, o c'haloupat tro-dro evel saout o vreskenn, o kompren e oa kollet pep tra. Setu, dre vras e oa achu ma istor. Ar vugale a selle ac'hanon o soñjal ah ya, dipitus eo. Ah ya, ha komprenet o doa ar moral 'vez graet e galleg kwa. Komprenet e oa pa vezer drouk n'eo ket mat goude an dazont. Ha just goude, 'barzh ar c'hlas, ha gwir eo, gwir eo, gwir bater, oa bet klevet ur pezh mell trouz. Gwer ar prenechoù o doa krenet. Ha me 'm eus soñjet marteze ur c'harr-nij, un avion. Ar vugale, ah setu, ar puñs, ar puñs, distrujet ar puñs, trouz ar puñs a vez klevet. Normal eo. Ah ya. Non, mais ma lâret eo, bah, arabat krediñ an dra-se. Non, non, non. Sur on eo ur c'harr-nij deus Saint-Jacques-de-la-Lande oa e-kichen, marteze. Bon. Pe, pe c'harr-nij gant soudarded, mais pe... Ah, vugale, non, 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 te oar kontañ an istorioù. Hein. Bon, gwir eo matematik, n'on ket... mais evit an istorioù, ar re-se a oui. Bon. Just goude e klevan nann ankouaet 'm eus ar merc'hed a lâre kastizet eo Roper dispar hag ar baotred a lâre puniset eo Saig kwa. Met trouz 'oa 'barzh ar c'hlas met ar vugale a oa o c'hoarzhin o laouen-tre o skeiñ war an daol ha tout kwa. Met klevet 'voe un trouz bihan ouzh an nor, an dra-se zo gwir, daou, daou, tok, tok. Bon, lâret 'moa dezhe, eh, chut, chut, eh, dousik, hein, n'ouzon ket, marteze an inspekteur pe chut, ah, bon, adkemerit ar c'haieroù, bon, gwelloc'h e vefe diskwel e vez labouret mat amañ, skrivet, skrivañ ha tout. Neuze digoret ganin an nor hag e oa ur vamm, ur vamm deus ur plac'h a oa 'barzh ma, 'barzh ma c'hlas, quoi. Hag hi o lâret, ben, me zo deuet da, da gemer, n'eo ket da gemer, da gas ganin ma merc'h evit mont da ti an dantour, quoi. Enfin, me 'moa lâret, ya, ya, ya. Hag hi o lâret, 'peus ket klevet un trouz, n'eus ket pell aze. Ah, ar vugale, ah, ya, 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 ar puñs a oa bet distrujet, distrujet. Hein, petra? Ne gomprene ket perak e vije kaozet deus ur puñs, quoi. Ya, ya, Thierry neus lâret e oa e Morbihan zo bet distrujet ur puñs ha klevet meump an trouz, quoi, peogwir e oa ar bern mein o kouel ba o kouezhañ ba hag dre Jezuz 'noa 'noa lakaet lâret o doa en ur skol lik e oa, hein, met lâret oa ya Jezuz 'neus distrujet puñs ar re a oa drouk aze, na felle ket dezhe reiñ bara dour. Non, non, ar vamm a lâras 'Barzh an oto e oan, 'ba Kêr-Ruz, me 'meus klevet un trouz met pas pas re greñv. Hag diouzhtu goude, paotr ar radio, ur vouezh 'barzh ar radio 'ba an oto, 'neus lâret e oa bet ur c'hren-douar, un tremblement de terre 'ba Morbihan. Hag ar vugale met n'eo ket ur n'eo ket ur c'hren-douar, ar puñs a zo kouezhet. Hag ar vamm na gomprene ket. Ha lâret 'meus dezhi, ba me 'displego dec'h diwezhatoc'h, met marteze ar wirionez ganer quoi. Hag pezh a lâran evit echuiñ, Spered an dud 'ba reuz 'ba skol bublik a oa ledan peogwir e oa moaien da gaozeal de Jezuz, d'an Aotrou Doue ha tout. Hag evel e oa istorioù burzhus 'barzh ma skol, ar vugale n'ae ket d'ar skol prevez da deskiñ traoù burzhudoù ar c'hatekiz kwa. Peogwir e oa burzhudoù ivez e skol lik kwa. Setu. An dra-se zo gwir. Trugarez.